Hi, is me Seán agus déanam an páirt de Rian Saol eile. Thosig mé leis an aisteoir nuair bhíos timpeall a cuir capam. Lá faire. Thosig mé le roimh na drámaíochta i mo bhunscoil agus tar éis sin thosig mé ag déanamh las muid an scoil gach seachtain agus anis tá má dhéanamh like trína ceithre orsa seachtain agus is brala mé tá tar éis cúpla seo a dhéanamh, cúpla scrúdathe drámaíochta a dhéanamh agus is brala an aisteoir. Hain, do, trí. Déardaoin gur bé Patrick Page an aisteoir fearlam agus an cúisle sin ná thion mé tachtarach chuige agus fuair mé ceann arás agus agus bhí mé ar bís nó hála sin ach tá sé anis tá sé ag déanamh King Lear ar Broadway agus tá sé mar King Lear, tá sé just arás caiith mé rá ó héh an aisteoirt agus an áránaíar tá sé go chúntaach caiith mé rá. Is málum cairs tá sé just arás caiith mé rá. Éana bhfuil tú sásta brónach, faragach, éonrod, cur cairs ar siúil agus just déanann sé dríocht tá tú má raibh tú brónach, tá tú sásta, má raibh tú tásta, tá tú níos sásta ná raibh tú ribh, so tá sé just arás. Ó hé cá bhaimsre de tám anthóga leis an ceol áiriclíocht. Tá sé á dhéanamh go mar peag cúpla bliana nuas agus tá sé tar éis annach chud dúir seo oscailt dom agus tá ag sú leis éanamh mar garm sa todhchaí. An rud is fearlam faoi Saol eile ná mo character caiig mé rá. Beidir go sin ní fearálta nó cléimta ach is cuma. Asach Déardaoin! Mar is brala mo character, tá sé chósbríúil chun dhéanamh tá sé is just character tá sé anna granóir chomá caiig mé rá. No, beidir gur bé mise tá granóir ach tá Rian anna granóir caiig mé rá. So is sin an part is fearlam den show agus just bhí a lán deisna gom just rudí granóir anamh le Rian. So is é Rian an part is fearlam den show.